Кашни тытӑмра паха специалистсем вӑй хумалла. Алла диплом илекенсем те кашниех хӑйӗн ӗҫне пӗлсе, юратса пурнӑҫлакансен шутӗнче. Паянтан вара вӗсем ӑсталӑха ӳстерме е тата ҫӗнӗ професси илме те пултараҫҫӗ. Ӗҫе ҫухатнисем вара ҫӗнӗ пӗлӳ пулӑшнипе ӗҫ вырӑнне те тупма пултарӗҫ. Ҫак вӗренме пуҫланӑранпа илнӗ пӗлӳсемпе усӑ курса хӑйсен ӗҫӗсенче татах та лайӑхрах, татах та кирлӗрех ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн Чӑваш Республикинче ҫакӑн чухлӗ нумай вӗреннӗ, ҫын пек малалла каяс текен ҫынсем пурри питӗ савӑнтарать. И ҫав вӑхӑтрах нумайӑшӗн пурте вӗренме те кӗме ӗлкӗреймерӗҫ. Кӑҫал эпир пурӗ 870 ҫын вӗрентсе кӑларатпӑр ҫак программӑпа. Килес ҫула вӗренме юлакансем те ӗмӗтленекеннисем питӗ нумай. Республикӑра демографи наци проекчӗпе РАНХиГС аслӑ пӗлӳ паракан учреждени тимлет. Программӑпа усӑ курса кунта студентсем тӳлевсӗр ҫӗнӗ пӗлӳ пухма пултараҫҫӗ. Экономика тата укҫа-тенкӗ, психологи, юриспруденци тата паянхи кун ыйтакан ытти паха профессие кунта вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн илме май пур. Дипломлӑ пулнисем вӗрентӳ шайӗпе кӑмӑллӑ. Эп преподавательсем нумай курнӑ ӗнтӗ пурнӑҫра, пурнӑҫ вӑрӑм пулчӗ. Кунта преподавательсем питӗ лайӑх вӗрентеҫҫӗ, программи питӗ лайӑх, группине те питӗ лайӑх ҫынсене пуҫтарнӑ, тем пек калӑпӑр. И мӗнле каламалла, питӗ вӑйлӑ вӗрентеҫҫӗ. Асӑннӑ программа 2024 ҫулчченех пурнӑҫланӗ. Чӑваш Ен вара наци проекчӗпе вӗренӳ ӗҫне йӗркелессипе лайӑххисен шутӗнче Раҫҫейре виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнать.